network nk'ibisanzwe turakanda hano, turakanda aha, tuze dukanda hano kuri agree. Batubwira ati first authentication required to confirm the identity or your Dr. X token account. So turakanda hano kuri agree, dushyiremo akavi tuvivure, kande continue nk'ibisanzwe, kande continue. Bamwe batubwira ati if you confirm that the identity using your this for authentication will be only one assistant to account of choice. So continue. Tuzana muri search twandikemo igihugu cyacu, abari mu Burundi bandikamo Burundi, abari mu Rwanda bandikemo Rwanda, bikaba bivivura, kandi continue nk'ibisanzwe. Tuze tuzamure, kandi hano kuri confirm, continue, turindire. Boss. Ubwo nta mafaranga arimo kwinjira. Nk'uko bisanzwe mwabonaga ko hasi bagenda batuyobora hasi hejuru, hasi hejuru. So verified, urabona ko bamaze kuyimereza, muri kubibona ngo verified KYC completed. Congratulations, you have successful completed KYC, your identity now is verified. So nawe rero usabwa kubikora. Continue. People murareba noneho tugiye kuba twamayininga nk'ibisanzwe. Areba ni umunsi ukaza ugacekinga buri masaha 12. So rero ngaho mugira akazi keza, kandi kubana namwe ni iby'agaciro. Komeze mugire ibihe byiza. Bitume ditarabakunda. Sawa, ciao ciao.